So touch. Zambe apambola bino balso. Hoje é quinta-feira. Lelo ezali mokolo ya minei. Vamos ver o nono ponto do nosso tema. Toko tala elembo ya libwa ya motu ya litera biso. Sempre temos a continuar a vencer as provas. Tous ali se kokoba nantina na ko longa mimekano. Vencer as provas. Longa mimekano. Segunda parte. Etape ya mibale. Isso que vamos escrever. De onalba kiboko akokoma. Como posso sustentar a obra de Deus? Lolenge nini na sengeli ko sungela mosala na nzambe. Esse é o nosso grande tema. Yango oyonde motu monene ya litera biso. E sábado vamos ouvir os conselhos do nosso profeta Branham. Pe na mokona mposo tokoleka pona koyoka batoli ya mosakona biso Branham. Sobre os dízimos e as ofertas. Na antina na bamokona zomi pe bamakabo. Como posso sustentar a obra de Deus? Lolenge nini na sengeli kusungela mosala na nzambe. Há muitos tipos de sustento. Ezali na balolenge mingi ya koyeba kusunga. Pode orar pela obra de Deus e sustento espiritual. Kobonde la pona mosala nzambe babengi yango pe bisungi. Pode sustentar a obra de Deus pelo teu dom. Okoki kosunga mosala nzambe na likabo oyo zalaka nango. Don de profecia. Likabo ya lisakweli. Ex pregador. Ozali motei. Pour sustentar obra de Deus na tua forma. Okoki kosunga mosala nzambe na lolenge na koteya. Ex diakono. Ozali mosungi. Etc. etc. Pelo teu dom pelo sustentar o serviço divino. Solo na nzela likabo na yo okoki kosunga na yango mosala na nzambe pe bongo na bongo. Mas aqui estamos a falar sobre sustentar materialmente e financeiramente. Joka ato zali kolobela na tina na kosunga mosala na nzambe na misolo pe na bozwi na yo. Como posso sustentar financeiramente e materialmente a obra de Deus? Lolenge nini na sengeli kosunga mosala nzambe na bozwi na ngai pe misolo na ngai? Nosso tema está de acordo com sustento financeiro e material. Motu ya litera biso etali lolenge ya kosunga na bozwi pe misolo. Já falamos si tolobela ki que sustentar e apoiar o homem de Deus para não falhar. Ete kosunga ezali kotia maboko na yo na mosala nzambe po ete yango elembate. E por isso esse sustento está baseado nos dízimos e ofertas. Yango tina lisungi yango ezali kosalemela na moko na zomi pe makabo. Que tem muito tipo de ofertas. O ba makabo ezalaka lolenge na lolenge. Tudo que se dá chama-se oferta. Nyoso oyo bakabelaka babengi yango makabo. Pode haver oferta missionária. Um missionário está conosco, está a viajar, como aconteceu no semana que estava aqui. Você dá oferta, passa esse dinheiro aqui para o pregador que está a viajar. Oferta missionária. E koki ko salama nantina na kopesa makabo ndaki sa mosa na nzambe azangi na biso awa. Yo ye na makabo koloba ete mokambi tala makabo yango oyo mosa na nzambe azali awa ntango akosala mobembo na ye yango oyo nde lisungi na ngai napesi. Oferta de construction est une oferta. Lisungi pona kotonga ndako ya nzambe eza pe lisungi. Oferta alçada, você trabalhou, deu dízimo, então dízimo está sempre aconselhado, tem um gêmeo dele, o gêmeo dele chama-se oferta alçada. O sali mosala na yo tetete ne ozui mileki, tango longo limo kona zomi, yeba ete, ezalaka pe na ofrande eleve tope makaboleki likolo, oba pe sakapo, bango mibale batakapa na mapasa.
Nous, qu'est-ce que c'est isso? Koti kalaka kobosa na yango te. Nous, qu'est-ce que c'est que o dízimo tem gêmeo? Koti kalaka kobosa na te koyeba ete moko na zomi ezalaka mwana mapasa. A gêmea dele chama-se oferta alçada. Sempre vão junto, junto, junto. Lipasa ya moko na zomi. Kombo na yango, makabo eleki likolo. Poete, bango mibale, bazalaka lisanga, bazalaka lisanga, bazalaka lisanga. Se você der dízimo, soki opesi moko na zomi. Non deste oferta alçada, você vai ser amaldiçoado. Ete opesi makabo eleki likolo te. Les cana koyeba ete okola kelama mabe. Muitos não sabem isso. Ebele abandeko bayebi angote. A culpa não é deles, a culpa é dos pastores e dos pregadores. Quando você está dando dízimo, se faltar oferta alçada, você vai ser amaldiçoado por causa da oferta alçada que faltou. Ebele abandeko bayebi likambote. Banani bakwei, ezali bakambi pe batei. Wale zali pona kontani sape kolo banabino ete tango yo ofuti moko na zomi kasi ofuti makabwele kili kolote neko sala ete yo oleka nako lakela mama be. Se você desse oferta alçada depois de trabalhar, você do nome desse dízimo vai ser amaldiçoado. So ki pe e salami ete si manayo ko sala monsala ozumi leki ndeo kamati makabwele kili kolo ofuti. Kaso futi moko na zomite atako bongo oko za la moto ya bilakelo mabe. Os dois têm que ir juntos. Nyo somi bale esengeli lotomo etambola lisanga. Então, boye, como posso sustentar a obra de Deus? Como posso dar a dízimo oferta? Lolenge nini na sengeli ko sungela motana nzambe. Lolenge nini na sengeli ko futa moko na zomipe makabo. Você tem que ter amor a Deus, senão não vai conseguir. E sengeli ozala na bolingo e pai na nzambe. No kite okokoka kofuta yango te. Tem que se sacrificar. E sengeli oyeba komi pesa na mbeka. A momento. Ezala bangonga. É preciso vender a casa por causa do teu filho que é grave. Faz também isso por causa de Deus. Ezala bangonga toba tango e pai wapi yo lotomo o sengeli koteka nako na yo. Na koyeba kosunga bokolongo ya mwana na yo wazali ko bela makasi penza salaka ngobi pe pona nzambe. O que faz que você pode vender uma casa por causa do filho que é grave, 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 gravíssimo, tem que ir na Europa e tem que ver. O que faz isso é amor daquele filho. Sem amor você nunca pode fazer uma coisa desta. E louco é salaka ete moto até kandako na iye. Oh, asala mobembo kokene na poto ko mema mwana wa ko bela pona nini omoni pena état de santé ya mwana na yo akomi pene aliwa neko ko sala ete oteka ndako pona mwana na yo ne le kapela ko sala pona nzambe. Você pode fazer isso numa filha, filha alheia, que você vem tua casa para que saiba que é a filha. Nunca vai fazer isso. Yo koki ko sala mopona mwana moko songola mwasi aye na ndako na yo. Et que à coup tapmina le lengue à votre coco salamo, il y en a limite au coco salamo. Ma fille, elle est gravement doente, tem que ir en Europe, tem que fazer isso, tem que fazer. Vous venez minha viatura, é difícil, hein? Moi, na songolo ya moi si ya bato, a outil banda y nandako na yo. Ne a komi pena le lengue, o ya passi pena penaliwa. Ne oloba et te na teka, na konangai, topena mema moi na mona porte pour azo traitement. Nandimite, topena teka moto kwa namai, nandimite za passe pour ça lango. Filho de vizinho, tá grave doente. Agora Maria Pia falara que é melhor na Europa. Agora você vai vender tua viatura, você. Tala na kisa mwana ya motro pene pene, aza penza kubela makasi pena liwa. Si kokuna l'hôpital a monnaie na Maria Pia babiete, po mwana oya zongera bokolo mwanzotu na esengeli asala mobemba ke na poto. Si ko yo okoki ko sala mwana mwana mota pene pene. Não pode. O coquete. Mas no teu filho, o grau de amor que você tem vai fazer isso. Tasi e pai na moana oyo boti. Na kotala kamula ya bolingo. Oza la karango e pai na ye. O coquete kusala yango. O amor puxa a dar. Quer dizer, você vai dar mesmo, vai dar. Quer dizer, nem vai olhar nada, vai dar só. Bolingo.
oyo moto azalaka nango nantina na eloko songolo to moto songolo ekotindika ye asalaka likambo ya malamu. Amour fagis. Bolingo nde moto esalaka. Vous êtes sacrifié quand même. O komi pesa na mbeka penza. Ah, tu que vende mes films non non mais tu que va se sacrifier. Et si gala teka munda na teka moto kwa na ay boyende o komi pesa na mbeka pona yi. Mais je m'appelle dans l'affaire ta. Lenge moko pe na makabo. Vous êtes pour se sacrifier quand même. Yo ko kipe komi pesa na mbeka. Bah nous le même projet de la viage, nous la queria comprar areia, a nous la isso, epa, essa coisa de igreja é importante, eu tenho que mesmo intervir. O boi penda kokokisa mwango na ya mobembo. O boi kokokisa mwango ya kosomba mabele pona kotonga naku na yo. Yo bité lingomba ipana sambela kakutami na kosenga songolo ya lombago et senga na tia loboko penda. Como posso sustentar e com perseverança? No lenga nini na sengeli ko sungela musana nzambe ezali na koyika mpiko com fé na kondima com esperança na elikia. E agora falamos terça-feira tem que vencer as provas. Si ko na mokolomi balé si ko le capsule ba kiete lotomo luka olonga mimekano. Hoje estamos na França, vem enfrentar as provas. Et la seconde partie, la continuation en seconde partie. Les lotos, ali pe koko ba kolobela na tapé ami balé na ntina na koyeba kolonga oui zali penza ba di mécano. Vamos ler Job. Tokota ma kanda yobo. Livre de Job. Mokanda yobo. Chapitre 1. Mokapona liboso. De 7 à 11. De 20 à 22. Então perguntou o Senhor a Satanás: De onde vens? Satanás respondeu o Senhor e disse: de rodear a terra e passear por ela. Perguntou ainda o Senhor a Satanás: observaste o meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desvia do mal. Então respondeu Satanás ao Senhor: porventura Jó de balde tema a Deus? Acaso não cercasse com sebe a ele a sua casa e a tudo quanto tem, a obra das suas mãos abençoaste, e os seus bens se multiplicaram na terra? Estende, porém, a mão e toca-lhe em tudo quanto tem e verás se não te blasfema contra ti na tua face. Mokolo moko bana na nzambe bayaki komimonisa liboso na Yahweh mpe Satana ayaki na bango elongo. Yahweh alobaki na Satana ete olongwe wapi? Satana zongiselaki Yahweh alobaki ete longwa na kotambola tambola kati na mokili mpe kokenda epai na epai na yango. Yahweh alobaki na Satana ete okanisi na motema na yo likambo na moumbu na ngai Yobo, po yete mosusu ajali lokola ye kati na mokili te. Moto malamu be pe sembo oyo akotosaka nzambe pe akoboyaka mabe. Satana ajongiselaki Yahweh alobaki ete Yobo akotosaka nzambe bobele mpamba yo otiki lopango kozingela ye te mpona ndako na ye mpe na biloko na ye nyonso epai na epai. Opamboli mosala na maboko na ye mpe bibwele na ye esili kofuluka mingi kati na mokili. Ndetika ye te osembola loboko na yo sasa ipi mpe omama nyonso izali na ye pe ako lakela yo mabe na miso na yo. Alita clara en Lingala ako lakela yo mabe eza pena polele na Lingala. Vole tamé français aloka mabe na français 11 mais étant ta main touche à tout ce qui lui appartient, je suis ce qui te maudit en face. Vamos ler mais 20 22 sempre Jô. Kaka na mokapo ya liboso tokotama sika eteni na tukumi bale pe tumbale mbale.
Un temps où Job se levanto, rasgo seu manto, rapo a cabeça, il lançou se en terra, il adoro. Il dit, nous, saí du ventre da minha mãe, e nous, voltarei, o Senhor o deu e o Senhor tomou, bendito seja o nome do Senhor. Em tudo isso, Job não pecou, tem atribuiu, nem atribuiu a Deus falta alguma. Yobo a telemaki pe a pasola ki elamba na ye pe a kokola ki moto na ye a koya ki na mabele pe a sanjo la ki na loba ki ete na bimaki bolumbu na libumu na mama na ngai na kojonga pe bolumbu wana yawe a pesa ki yawe asili kolongola kombo na yawe e sanjo la ma na kati na oyo yoso yobo asala ki lisumu te pe afundi jambe nantina na mabe te. Doj. Oi. Mi balé na ete na mwambe. Simple jour, simple. Kaka moko mo kapel mo kanda yobo. Chapitre 2. Kaka kona mi balé. 8 9 Doj. Ete na mwambe li wa zomi. Jo sentado en cinza, tomó un capo para con él rasparse, então sua mulher lhe disse: ainda conservas a tua integridade? Amaldiçoa Deus e morre. Mas ele respondeu: falas como qualquer doida. Temos recebido o bem de Deus. Não recebíamos também o mal? Em tudo isso, não pecou Jó com seus lábios. Acamata aqui. E passi na mbeki ete amikosa njoto pe afanda ki kati na mputulu na moto mwasi na ye alubaki na ye ete okangi na ino boyenge bene na yo makasi lakela nzambe mabempe kufa ne alubaki na ye ete yo ojaliko loba lokola ekolobaka basi na bilema nini tokozwa malamu na maboko na njambe bongo tokozwa mabempete na oyo yonso yobo asalaki lisumu na bibebo na yete. Vamos orar. To bonde Deus poderoso, lemos a tua palavra, esclarece a tua palavra e mete nos nossos corações para nos conduzir em nome de Cristo. Amém. Aqui estamos a continuar a história de Jó. Awa do zali kokoba natina na misolo ya yobo. Jó perdeu tantas coisas. Solo yobo abungisi ebele ya bozwi. Lemos que as riquezas de Jó totangi natina na bozwi to bomengo ya yobo. 7000 ovelhas. Baba nampate nkoto sambo. 3000 camelos. Bakamela bankoto misato. 1000 bois. Bangombe nkoto moko. Etc. Etc. Pe bongo na bongo. E 7 homens e 3 mulheres. Pe katina bana na ye. Bana babali sambo. Pe yabasi basato. Ouvimos como é que o diabo vem pedir Jó. Toyoki nakotanga awa ndengekani zabolo ayaki liboso nzambe kosengela yobo po asasaye. E ele perdeu tudo num só dia. Pe yobo abungisaki bomengo na ye na mokolo semoko. Num só dia. Na mokolo semoko. Le robara 1000 bois. De bangombe na motango ya koto mobimba nyoso bayiba ki yango. Matara u serve. Ba bomela ki ba umbu nyoso. Mesmo dia. Kaka na mokolo semoko. Fogo, fogo, fogo vem consumir as ovelhas. Moto penza e yaki ko zikisa bampate nyoso. 1000 ovelhas. Bampate na motango ya koto. E morreram também servos. E baumbu bakufa aqui. Naquele fogo. Na moto yango. Um se escapou para ir informar Jó. Mokonde akimaki po apesa sangue e pai na yobo. No mesmo dia. Kaka na mokolo se moko yango. Também le roubaram. Baiba ki epe.
Robara et autre garde. Bayi bakie était ni mosusu ya bangombe. Kamel, je sens Kamel. Ah, bazali ne ba Kamela. Robara. Bayi bakie ango. Il est perdu match Kamel. Pe abumi sangi su ba Kamela. No mesmo dia, Kaka na mokolose mokoya. Os filhos que andavam a fazer ronda de festa, uma festa que se fazia é um tipo de ronda. Bana na yeko ba mesana ki ko sala milulu to ba feti tour à tour. Vai iniciar nessa aqui. Ta ko bandela na ndekoyo. Festa não acabou, vai mais ali. Lule silite ba ke sou pou la silite ba ke sou bongo na bongo. Até com sete homens. Ki bana na nyo sou ya babali na montanha sambo. Mas naquele dia queria só fazer festa pão, um vento vem. Kasi ya bala oyo bana na ye ba linga ka ko banda ko sa sepela molulu mo pepe makasi ye pe epandi bango ebomi bango kaza bro nda ko penze kweli bango morera ba kufi i o ser venho da notícia pe mo umbu aye ko pesa sangwe pa na yobo Satanás disse a Deus Satana alobi na nzambe Deus falou a Satanás que não viste o meu servo, hein? Ah, ele disse, nada, você abençoou muito, está a proteger, está a fazer tudo, e por isso, está a gostar. Zambe atuni Satana. Omonimo umo langa yobote, Satana yandoli Zambe koloba, ah, okanisi nini. Yobo abanga kayo ato sakayo poyo bate la kanyo so yo pesa ye pebo mwila ye. Satana je nous connais. Satana ye bibiso. Sabe que alguns de nós gostam de Deus só por causa das bênçãos. Aye biango malamo penza etebayike nabiso balingaka nzambe kakapona mapamboli. Le tira são bênçãos materiais e não vai gostar mais. Só que nzamba botolie mapamboli wana bapesa ina nzoto boye. Okomona akolinga su nzambe te. Agora, tudo isso que aconteceu. Se conheço e salamaki. Satanás não maldiçou Deus como o diabo, não, Jô não maldiçou Deus na maneira que Satanás estava dizendo a Deus que você vai ver só. Na mabenio so yela ki yobo, yobo afungula ki atamo no kote pona kona ke la nzambe mabepe la moko ezali ko kanisa Satana nenga alaka ki kolobe pa na nzambe. Boto la kaka nyo so ya ye okomona so ya la kilo mabete ne falo mal zoka yobo ata koloba mabe amekai koloba ngote enta no capitulo 2 sikola mo kapo mi bale non fam ter tem de ler toza ka tango ko tanga te Satanás vem mais a Deus diz dessa vez eu vou atacar a saúde dele o homem gosta muito de poupar a saúde, o corpo dele Satanás embalou aí o ipsanzambe ngai penza na ko kana bo kolongo no banzoto na ko baby sango pona nini moto alinga ka mingi ko bate la nzoto na za katango lisu malamu isso tá bem Zababi vai kende mesh não quero ver que morreu cuidado aí ah, se se tentar ah vou te precipitar no inferno cuidado você na boi koyoka ete o yobo akufisho ko meki okomona satana ko tindi komba la moko na lifelo está botoir na yo ki mo kontina o kende due seu yobo abeli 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 até começou mesmo a se socorrer todo com a comi comi kwania penza nzoto mobimba onde que nós lemos hoje no capítulo 2 e pai do cinco tanga lelo na mo capítulo mi bale a mulher não aguentou o asi a yobo amigo kakite ah o meu marido que anda fazendo hoje assim mobali na ngai penza da salaka ete nzambe a sepela ah. Et ce type de Dieu, je suis nous tout entendre, man. Zambé a boi na pena na zo so sur la langue de société. Os filhos, bana. Depois fazer a festa deles, fazer a festa deles. Sim, mas não vamos gostar muito. Não pegar nada, mas o meu marido tem que tantos bois a se dar sacrifício. Bana, mas se mago sala molu na bango, mas fumo que na bango te o meu mobile na ngai na mumesano. E se ele a peça meca. Os filhos se fizeram bem. Bada basepeli malamu. Saíram lá, outro dia formas no outro, outro foi no outro.
harmonie, tout, mais au même mari ne tient que d'un sacrifice. Les lois se payent pas en bango, les lois se payent comme je l'ai dit, bongo na bongo. A ta basali ma bête casse mon bain dans la dot, mon seigneur, a pesa meka. Depuis la ronde, si ma yako souki saï pas en déco ya souka. Au même mari, nous j'ai idée d'elle, que c'est non pécard à l'île, pécard à l'île, c'est non pécard nous seconde fois, nous tercer, c'est non nous tercer nous quoi. Qu'est-ce que c'est? Au même mari, tient que d'un. Mon bali n'a pas eu canisa kaka. Os meus filhos, às vezes me convida, às vezes nos convida, festa passou bem, nada. O meu marido, sempre o medo, que ai, talvez naquele primeiro, se não pegar no segundo, talvez no terceiro, talvez no quarto. Mas eu às vezes ando ir lá, não ando ver mais nada, mas o marido tem que gastar cerca de 50. Mas olha o que está acontecendo agora. Bana na gaita monhoso, bakina gana, milulu na bango. Maramsu babengi sakanga bapisinga mela mama ya koza la biso sepela biso longo sikoyo nile ko salama mobali na ngai okomona akubana okanisa koloba te sungi basungu ke na ndaka liboso te mbamsu na ndaka misatu sura ndaka misatu te mbamsu na ndaka mine bongo na bongo pia okamata komona ba meme ba nyama na motango atuku mitano akopesa na mbeke pa na nzambe sikotala makambo kweli so boje ke gasta kaka bangombe o mobali na ngai ya bendi saka. Eh, você não pode acreditar. Bino, boko kiko ni mate. Qual tipo de sacrifício até ano ficar zangado de vez em quando. Mecamo ya nenge nimba ni mbili bimba bi kuma sigata on a ope sango. E o tal de hoje nem come isso também. Kutu nzamba ngo pe lia kanema ni mangote. Só podemos só vamos gastar só toa. Tu bebi saka ba nyama na só pamba pamba. Agora, olha lá, agora perdeu tudo e não se foi fora, agora doença mais. Se contar lá, não se a mobile na ngai e sili, bala bakufi. Se contem as aas, a comigo bela susu. Tomou coragem. De Yobo Azui Nzunzu. A mulher de Rosa. Ah, moi si a Yobo Azui Nzunzu. Comme la face ou a mulher dele. Ah, que eu sou cobra ou bantina, moi si a Yobo. Tomou coragem. Azui Nzunzu. Vou lhe falar hoje. Na coloba na yelelo. Meu marido, mobali na ngai. Você mesmo, você não tem juízo, você. Yo penza na moni o zanga ba yele. Quer dizer, assim, tá sempre guardado tem integridade, né? Ah, boye sigoyo ozo koba oto sakaka botosi nzambe, tá na motema na yo. Ah! Ah! Esse tipo de marido burro, assim nunca vi. Ngai mobali o ya zowe bona na monate. Quer dizer que está sempre fiel naquele Deus, né? Ah! O Lino Balan que usa a semo na Zambia, ah! Ah! Eu nunca vi tipo de burro assim. Nada na mão na pena, zoba ya boete. Jô 2, 8. Eu vou, meu caprami balete, ele na mão bem. Jô sentado em cinza, tomou capo para com ele raspar-se. Então sua mulher lhe disse: ainda conservas a tua integridade? Amaldiçoa a Deus e morre. A camata que é passi na mbeki ete amico sanjoto pe a fanda que kati na putulu na moto. Mwasi na ye, alubaki na ye ete o kangi na ino boyenge bene na yo makasi la kela nzambe mabepe kufa. Que c'est paciência acabou. Moi si ayobo. Pobre mulher, paciência acabou. Moi si ayobo. Motema molai e silié. Fé acabou. Kondima e silié. Perseverance acabou. Não vou persevar mais. Acabou. Moi si atali to comme piaka. Nandimi na ngasu koyika mpiko tena nzamboyo. Espérance em Deus já acabou. Olha, amaldiçoa só ele. Tá lá, Diogo. Laquele cama, bem. O Satanás tinha dito a Deus. Satanás, não vai que não zambe.
Olha, se você, se você deixa, me deixar só quebrar, destruir a esquerda dele, vai ver como vai te amaldiçoar. Só que o pezinho aqui tango. Na baby silebo mengo nenioso o mona kaka nenga o peso mo Congo a mulher tá dizendo ama de sua so você azul bala e la que le kama bet tá vendo aquele diabo entrou na mulher já bora lá a coti sica na moasi quando você dá você aí o bosa que kuna ele vai mal disso então entrou na mulher agora como se eles falar gama de sua de eu já tá na curva na zambe tá lá longo lega nioso isso aí eu comprei só a lagro ma bet nesse coio satan na coti na moasi moasi como o bala yobo tá lá la que le kama besico Dez. Mas ela respondeu: falas como qualquer doida. És maluca você o que é falar. Me aloba que na ente eu já li coloba locola e coloba cabasi na bilema. Temos recebido o bem de Deus, não receberemos, receberíamos também o mal. Nini, toco sua maramu na maboko na zambe, bongo, toco sua mabete. Em tudo isso, não pecou Jô com seus lábios. Na oyoyo soyobo asalaki lisumu na bibembu na yete. Ah! É. Continue, que crente essa aqui. Quer dizer, uma criança morrer, não fala mal. É isso aqui, perder bois, não fala mal. É. Até saúde foi... Não. Ah, não. Mondimi yango ya ndenge nini bana bakufi alobelo kote. Bangombe nyonso bayini bango alobelo kote. Yobo o ndenge azalaki ko pesa banyama alobelo kote. Quer dizer, a mulher de Jô não estava entendendo nada. Wale talise te mwasi ya yobo azai ko sosola elobelo kote. Como hoje também a igreja não entende nada. Ninguém moco pelelo, igreja yanzambe zo sosule no kote. Como hoje os crentes não entendem nada. Ninguém moco pelelo bandimi ba sosula ke lo kote. Os irmãos não entendem nada. Bande komibali ba sosula ke lo kote. Os irmãos pensam que bande como cansaete ando dar meus judismos na pensa que vamos com as homens angai fielmente na sembonioso o feito alçada não faz acabou ele que lhe coloza a cate com sução até só mais de mais que todos cotonga bom ou eu pula cotonga ele anda com a enzambenda com a ikuti na pensa com ele cabande conosco acabou toda a minha vida será até que Jesus vai vir. E se li bomo inangue kuzala kaka o lokola lokalo tiki no Yesu koya. Tá enganado. O mikosanaka neko. Tá enganado. O mikosanaka. Existe provas. Ezalaka na mimekano. Pela vontade perfeita de Deus existe provas na vida de cada crente, obrigatório. Isso é obrigatório antes de você ir no céu. Na mwango o ebonga be ya nzambe olinga te tikino yoko kenela lola yeba kaite nzambe abongisela mondimi nyonso mimekano. Só que as provas são diferentes. Kaka, esse negócio é baete, mimecano e que seni moko na mosusu. A tua prova pode ser de doença. O outro pode ser de dinheiro, todo dinheiro, brum. O outro aí pode ser problemas, de apanhar a ser inocente. Que existem diferentes provas. Mimecano e que seni a moko na mosusu, na kisa. E pai na yo ego ozala bokono. Kobela na kobela. Ndeko mosusu bambongo esili. Mosusu okomona ete bakosele makambo sali na ete. Nyonso babenge mimekano. Entro même prison même. Ndeko penda innocemment. Apoti boloko. As provas são diferentes. Mimekano e que seni ya moko na mosusu. Como na escola também as provas são diferentes. Ndenge moko penda biteyelo. Oyo mwana akosala ngola mumekano mwana mosusu ngola ndenge mokote. A toi irmão qui t'a studar biologia non va fazer a mesma prova que aquel qui a studar no direito. Ndeko na yo oyo ayekolaka biologie soka telemi liboso ya lokasa ya mumekano ya biologie
ye ba ite neko mosusu ye akokutama liboso lokasa ya mimekano ya droit akela kita na shikola primaria non va fazer mesmo a prova que akela kita na universidade ne mwalo atanga ka kelasi oyo ya primaire akosala mimekano ndenge moko te na mwalo atanga ka na universite. As provas existem e são obrigatórias na vida cristã. Mimekano ezalaka. Peyango ekozala olinga olinga te na bomo ya o Cristo. Esse tipo de. Eu não tenho entendido mesmo. Eu mesmo disse ando dar, oferta ando dar. Até. Tá vendo? Aí na igreja, né? Naquela parte, eu que fiz no meu dinheiro. Mas. Brum! As provas existem. Zambe, eu penso na zona susula, coiembe de susute. Moko na zona, mi pema cabo, na futa camola, no lengue penelo, mo bani. Kutu, tala, o moni na igreja na biso. Na songe wana kuna mwini misala nyo sole salama wana ngayi muna pesi la mwombo tikala kweba ite mimekano eko tika yote pode takontesere eko eko sala mela yote vose yo passou à frente disse na toda igreja ninguém mais tem eu provo construir brrr construir essa igreja brrr acabou amanhã você perdeste também todo dinheiro que ficou eko kiko sala mela yote yo neko o l'équipe nda li boso ba santo nyo sokolo ba yote ba neko nama aleluya. Banda lelo mutu moko te apesa misolo na epona kotonga na banzambe ngai moko na misa misolo na epona kotonga na banzambe ti omemeko na suka kasi lokola mimeka nezalaka okosutuka misolo nyoso esilio. As provas existem. Mimeka no ezali pezalaka. Mas kasi non tenha medo. Kobanga te. Vimos juste que Deus não vai esquecer esse trabalho. Tomona ki na mikolesi koleka. Koyeba ete nzambe akobosa na kate misalo salaka poda ye. Tenha fé. Zala kondima. Persevera. Yika kampiko. Continua com esperança. Obaka na elikia. É uma prova só. Ezaka bobele mimeka na pamba. Satanás diz. Satana lobi. Olha. Tala. Você le tira só. Le tira só. Zabe. A sua rique. Vai ver. Boto la yekaka. Bomengo na okomona nenga ko lakelo ma be. Vai ta malisoa. Ako lakelo ma be. O que é isso que chama maldição? Ninyango kolakela mabe. Maldição é que? Ninyango kolakela mabe. Tope milakelo mabe. To lisuma. Muitos confundem maldição e provas. Ebele bamitiaka na mubulu liboso ya bilakelo mabe pe mimekano. Quando caiu no problema, tango kweli mikakatano. O irmão está chamando isso de maldição. Ne kwa zobe ngamo lisuma o bilakelo mabe. Não. Ti. Não é todo mundo que é amaldiçoado. Eza motonyo sote o yesengeli alakela mabe. O irmão, teme Deus. Ndeko abanga kanzambe. Non fuma dada. Amela kapé makayate. Fetus Bakisi kutu ekila asimba kati. Mulher, oh homme. Asimbali ti abesana te. Mais je te le dis brrr. Kasi misolo nyoso mbala moko ebungi. Não te entender, Deus me amaldiçoou, não te entender. Qual minha maldição é essa aqui? Eu pago o dízimo, eu pago oferta, não apanho o homem alheio. Esse tipo de maldição está saindo aonde? Eu sou eu bater pela ilha que eu amo bem boiê. Eu sou eu bater pela ilha que eu amo bem boiê. Eu sou eu bater pela ilha que eu amo bem boiê. Eu sou eu bater pela ilha que eu amo bem boiê. Eu sou eu bater pela ilha que eu amo bem boiê. Eu sou eu bater pela ilha que eu amo bem boiê. Quem pode ser maldiçoado? Nani oyo asengeli ko zualisuma? Qual é essa pessoa que Deus pode amaldiçoar? Moto nini oyo nzambe akoki ko bwa kela lisuma? Vamos ver no Gênesis. Vou contar lá na Gênesis. Os primeiros que foram amaldiçoados, o que que aconteceu? Vaye ya yambo oyo bazwa ki lisuma, nini salama ki? Gênesis capítulo 3. Gênesis chapitre 3. De 14 até 18. 14 até 18. Então o Senhor Deus disse à serpente: viste que isso fizeste, maldita és entre todos os animais domésticos e és entre todos os animais selváticos.
rastrejarás sobre teu ventre e comerás pó todos os dias da tua vida. Bongo Yahweh Nzambe alobela kinyoka ete po ete yo osali likambo oyo olakani mabe na koleka bibwele yonso pe nyama na lisobe yonso okotambola na libumu na yo pe okolia mabele mikolo yonso na bomoi na yo. A maldição não vem no homem que está a andar bem. E lá que lo mabe, tu e lá que lo mabe. E ye la kamoto oyote atambo la kanaye malamu to sembo. Tata disso. Ago futa moko na so. Tata oferta. Ago pesa makambo. Não gosta isso. Alinga ka oyote. Temo pecado. Abanga kalisumu. Depois eu sou amaldiçoado. Simao na la que la mi mabe. Tá jengana. O kosami. A maldição é para aquela pessoa que pecou, que fez mal a Deus, pecou. Essa pessoa que se amaldiçoa. E lá que ele mabe, e pensa macana muito oio, a salima bele bussoa nzambe, nem nzambe a laquela que mabe. E por isso, se repente foi amaldiçoado. E agora ele tinha nioca, a zoa que babela nzambe, pe a laquela que mabe. Fez o que? A sala que nem nioca. Seduziu a Eva. A penguisa que ewa. A maldição é diferente das provas. E lá que no mabe que seni na comecama. Não confunde as coisas. Comitia na mobulu teli bussoa macambo. 15. Porém, inimizade entre ti e a mulher, entre tua descendência e o seu descendente, e esse te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. Na coti yampe, ligunha, kati na yompe moasi, kati na libota na yompe, libota na ye, yempe akotuta motu na yompe, akosua litindi na yompe. E a mulher disse, Deus diz à mulher, multiplicarei sobremodo os sofrimentos da tua gravidez, em meio de dores darás à luz, o teu desejo será para o teu marido e ele te governará. Arobaki na moasiete, nako baki sampasi na yo na kobota. O kobota bano na mpasi nde okojala na mposa na mobali na yo pe ye akojala na bokonji likolo na yo. E Adão diz, visto que atende sa voz a tua mulher e comece a árvore que eu te denara, não comece, maldita é a terra por tua causa, em fadigas optarás dela o sustento durante os dias da tua vida. Alobaki na Adama ete po ete oyoki monoko na mwasi na yo pe ete osili kolia mbuma na njete epekisaki ngai yo ete okolia yango te mokili elakami mabe na ntina na yo okoli mokili elakami mabe na ntina na yo okolia na yango na mawa mikolo yonso na bomoi na yo. Ele produzirá também caldos e abrolhos, e tu comerás a erva do campo, no suor do rosto comerás o teu pão, até que tornes a terra, pois dela foste formado, porque tu és pó e ao pó tornarás. Fizeram o quê? Você sabe o que eles fizeram. Basalaki nini, bino boye binini, Adamo na ewa basalaki. Quer dizer, você fala de maldição quando você cometeu pecado. Balobelaka na lisumato elakelomabe nantango yo osali lisumu. Por exemplo, o que aconteceu hoje, nós não podemos utilizar maldição, não. É provas. Ndakisa na oyo ekwelaki iyobo. Tokoki kobenga ngwe elakelomabe te ezali mimekano. Se fala da maldição quando você cometeu, quando você pecou. E balobela karantina na elakelo mabe, na ntango yo osumuki. Serpente cometeu, Eva cometeu, se deixou. Adão também cometeu. Nyoka asalaki libumba.
ewape pelamo kwa sala kilibumba mobali pe adamu lokola yoka kimwasi asumu kaki ali nous vamos falar que Adam et Eva estavam nas provas. Non. Kuna tro kumate Adam na Eva bazalaki liboswa mimekano. Tete. Maldisan. Ezalaki pena ilake lo mabe. Autre exemple. Naksa mususu. Genèse 4. Genèse 4. De 8 à 11. Oui, titi na 11. Genèse 4. Genèse 4. Diz Caim a Abel, seu irmão, vamos ao campo. Estando eles no campo, sucedeu que levantou Caim contra Abel, seu irmão, e o matou. Caim a alobela que indeconaie Abel ete, tokenda na lisobe. Wana isalaki bango na lisobe, Caim a amibua kaki likolo na indeconaie Abel epe abomakiye. Disse o Senhor a Caim, onde está Abel, teu irmão? Ele respondeu, não sei acaso, sou eu o tutor do meu irmão? Como que olha a sua linguagem. Yahweh alobela ki Caina ete, wapinde konayo Abele, yempe aloba ki ete, ngai na yebite, ngai na jalinde, mobate nande konangai, yoka kaka elobeli a Caina. Disse Deus, que fizeste? A voz do sangue de teu irmão clama a terra, da terra a mim. Jamais aloba kiete osali nini mongongo na makilande konayo engangeli ngai longwana mabele. Eis agora pois maldito por sobre a terra cuja boca se abriu para receber das tuas mãos o sangue do teu irmão. Serás maldito. Quem é Caim? Eis que matou. Pesa saipi ojali kola kela mamabele ngwa na mabele oyo ezipoli monoko kozwa makila na ndeko na yo na loboko na yo. Nani yango Caina asali nini abomi ndeko na ye. Komesa kufundir provas e maldição. Kosangisa kama kambote mimekano olobi yango ezali bilakilomabe olobi yango komekama non fuse ce nada osale le côté non peka ce nada osumukite andas direto otambola kangui mais quand le problème te vient et te surge kasi tao ni kakata noyelio so ma di soade oh na la mi mabe você não tem entender nada oso sosale le côté ndeko você yo não tá entendendo. Oso sosula e lo côté. Deuteronômio 28. Deuteronômio 28. Versículo 15. Verset 15. Até 19. Tina 19. Até 20. Tina 20. Será que, porém, que se não deres ouvidos a voz do Senhor, teu Deus, não cuidando em cumprir todos os seus mandamentos e seus estatutos que hoje te ordeno, então virão todas essas maldições sobre ti e te alcançarão. Só quando o coto sa mongongo na Yahweh Njambe na yo te pe oko senjela te ete osala malako na yempe mibeko na ye yonso oyo alakeli ngai yo lelo oyo mbe bilakeli mabe oyo yonso bikokwela yo pe bikozwa yo. Quando? Tá bonito. Quando você não vai cumprir todos os mandamentos de Deus, o que é que vai acontecer? Vai ser amaldiçoado. Tá ngoyo o como ia contou sa malaconio su anzambe. Ni negosalem o kolakela mamabe. A maldição vem quando você não quer. Quando você não quer praticar os mandamentos, obedecer a Deus, onde que vem a maldição? E bila que lo mabeto e la que la mabe yaka nengenini. Natango yo oboi kotia na misala malakonyoso ya nzambe, to oboi kotosa nzambe. Nekuna bila que lo mabe e yaka. Então, 16. Maldito serás tu na cidade e maldito serás no campo, maldito o teu cesto e as tuas amassadeiras, maldito o fruto do teu ventre, o fruto da tua terra e as crias das tuas vacas, das tuas ovelhas, maldito serás ao entrares e maldito ao sair. E colo na yompe,
esalelo na yo na lipa iko lakela mamabe bana na yo mpimbuma na elanga na yo bana na bangombe na yo mpe bana na bampate na yo bakola kela mamabe okola kela mamabe na ntango na kokota na yo mpe okola kela mamabe na ntango na kobima na yo. Mais j'ai forcé nos visées, Sénat. Parce que c'est le locaux. Nous n'amorons pas. Au Zui, Bamakango. Nous n'avons pas ce qu'on a lié. Au Yibi, le locaux à mon tour. Tata au théodisme. Au Zopes à mon tour. Tata au fer. Au Zopes à ma cabo. Au Kosusan, on nous va la paix. Et à côté, on va tout le battre. Agora, surge problème. Si comme il t'attendait, il y a. Oh, toi, mal de soi. On a eu dans la guerre de ma paix. Sans prouve. Les amis mécano. 20. 20. Quand on a Deutéronome 28, encore 20. Autant la Deutéronome 28, si le Seigneur mandera sobre ti à maldição, à confusão et à ameaça en tout de quando empreenderes, até que sejas destruído et repetidamente pereças por causa da maldade das tuas obras com que me abandonaste. Yahweh a potinde la yo, bila que limabe, pe mobulu, pe bit. Tungiseli na kati na misala yoso okomeka kosala kino osili kobebisama mpe okufi noki na ntina na mabe na misala na yompo yete otikingai otikingai mi abandonaste ntao vea maldisao otikinzambe zambabi otikingai ya nekuna bilakeli mabe kuyela yo il m'a entendu ce ne deko mwasi ososoli sikoyo. Desde que tem negócio chuchu caiu, outra vender imagem. Oh, estou amaldiçoado. Então, namorasse, né? Outra pula mimbongo na yo, e queia, o comigo lila lila, e ngai na laquele mabe. Ah, mas se com laquele mabe na dengeni, sei que o que negue na mibaya batu. Fala bem, talvez namorasse. Loba malamo, tamo susu, o que negue na mamacango. São provas. Ela me mecano. João, Jô não foi maldito, Jô passou pelas provas. Jô bo alaquela maquima bete, me alaquela que nami mecano. Mas o diabo passou, foi maldito, tá vendo a diferença, né? Casi Jô casabolo, assumo kakinde, alaquela que maquimabe. Os nossos pais fizeram mal, então a maldição entrou na terra, vão sofrer agora, você vai ver, vai ter filhos com dificuldade, a maldição entrou porque pecaram, fizeram mal. Batata na biso Adam na Eva balakela makima be pona ni po basumu kaki basala kima be ndikuna nzamba beta ki bangona bilakelo mabe moyo intègre joka lobo azalaki sembo azalaki penza oui temen ta deus on est bon dans cette mission le roi du jour kobonga kobanga kanza meta la penza ma pamboli yo balaki nango enta isu chama se prova yo so babenga ngo mi mekano. Mas as provas, escuta, irmã, escuta, as provas são obrigatórias. Kasi nekomwasi, leka na koyoka, leka penda na koyoka, pe oyeba, ete, mimekano ezali makamo, olingo lingate, ekoyela kayo. Mas é pelo teu bem. Kasi nzoka ekoyela okona bulamu na yo. Et para tua segurança lá no céu. E kozala pona kobate la manao malamu kuna na likolo. Et pour ce que je prouve, je vais. Yangondentina mimekano yaka. Et pour isso na no apocalipse. Yangona le boni c'est ton apocalipse. No apocalipse t'a dit uma coisa. Na imoni c'est likuna apocalipse le lobami le komoko. Por que tu te dizes que as provas são obrigatórias? Por nani nete na lekoloba mi mekano ezali olingo lingate lo tomo esengele yela yo. São obrigatórias porque mi mekano ezalaka olingate koyela yo po ete você tem que vencer. Yo osengele kolonga. Para ir no céu não é boleia, tens que vencer. Pona kokene na lola ezali ofelete bunda po olonga mimekano. Você já viu uma pessoa que venceu sem lutar? Si bomona mutu penda batomboli likolo babia longi me a place a bundeli babonite.
Un boxeur t'a dit que eu gagné, lutas ko ko koninga. Si comme beti bi botu. Oh na longi ce bat batunye o. O longi nani? A longi mutute. Nous t'a fait que maloki sta in. O molite que abandi li bomba sika. Un jogador no t'a dit oh, a non sei qui va gagné, 27. 27 que o fizera jig. Non, non, fizemos nada. Bota la moto songolo, oh mon petit Nembo, yéona go kimé, na longi. Oh, si ko e place à longeli, m'lisa no moko sa moi, te doit tuner, au longi ni, abandi o sega. Tout à fait, Maluki, si j'ai une chose. Au moins, te libomba e bandi wana. Vous êtes paralysé que par la vincère, t'en que combattre primaire. Joka yo poko bana esika kolobaye te olongi. Tadisiete, banela nanu yakobunda. Deus vai saber que você venceu à travers das provas. Zambe akondima ete yo olongi. Ezali nanzela yami mekano. Ah, quel il est au seul de boler, hein? Ah, olingi o kendelola ya ofele. Non. Tete zalakate. Vous êtes tenge que vincer. Esengeli olonga nano. Vous vincer qui a. Ce olonga nini sikole. À quelles provas qu'on va vivre dans ta vie, na manière que vai lutar, vai orando, pam, non fala senada de mal. Salvaste, c'est que Dieu t'a procuré. Mais quand on a tant de na bombo inayo, obundi, au salé loco ma bête, n'écoulant longi, n'enzaba, on va au bon, au longi. Ascrit, cache la tua vida, vence. Ma tongi, na monoko na yo, longa yango. As provocations, vence. Kotumbo la rabatu, longa yango. O dinheiro, perdeu, vence. Oh, missolo, zanga missolo, bele bungi, longa yango. Vamos ler Apocalipse. O kotanga mokandaya, e moni seli. Não vamos ter tempo de ler tudo. Tô usando a tango, a kotanga nyo sote. Apocalipse 2. Apocalipse 2. Vamos ler 1 e 7. Kotanga 1 na 7. Apocalipse 2, 1 e 7. A um anjo da igreja de Éfeso, pareil là, 7. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor, dá-lhe-ei que se alimenta da árvore da vida que se encontra no país de Deus. Ao vencedor da era do Éfeso, quem vai vencer, eu vou lhe dar a árvore da vida. Como era moje na lingomba na Efésios ete, na Sukiluana? Et na sambolobi oyo ajali na litoi oyo ajali na litoi ayoka yango elobi molimo na mangomba et mpona molongi na kopesa yenjela na kulia mbuma na njete na bomoi oyo ejali kati na paradiso na njambe 8 et 11. A un ange da igreja de Smirne. Vou parar lá. 11. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O vencedor de nenhum modo sofrerá dano da segunda morte. Sempre, cada era tem que haver, havia vencedores. Como ela mange na lingomba, na sulumala, na ete, na sukiluana. Daqui na 11. Oyo ajali na litoi ayo kayango elobi molimo na mangomba ete molongi akozwa mpasi na nkufa na mibale te etalisi ete eleko na eleko balongi esengeli bazala en cada groupe de crente ne cada época Deus lhes dava uma promessa dizendo aquele que vai vencer, quer dizer, ele está esperando para receber no céu, tem que vencer. Na ngulupa nyonso ya bandimi zambe areko pesa bango elaka koloba oyo akolonga etalise te pona okena lola ezali kosenga o longa apres 12 simple apres kaka 2 vamos ler agora 12 e 17 otanga 12 e 17 a um anjo da igreja em Pérgamo vou parar lá 17 quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor, dá-lhe-ei maná escondido. Como era moange na lingomba na pelegamo na sukeluana. 12. Na 17. Oyo ajali na litoi ayo kayango elobi molimo na mangomba ete.
Pona molongi na kopesa ye mana masili ko bomama pe kopesa ye libanga mpembe na likolo na libanga yango esili ko komama nkombo na sika oyo moto mosusu ayebite bobele mojui na yango ayebi. 18:26. En cada groupe que de crainte que je suis aqui na terra, Deus lhes dava uma promessa. Mais tem que ser vencedor. Na ngrupa nyoso ezalaki ya bandimi ezalaki na mokili oyo Nzambe ale opesa bango elaka. Sekeli bango ba benga mabalongi. 18:26. A um anjo da igreja em Tiatira, 26. Ao vencedor que guardar até ao fim as minhas obras, eu lhe darei autoridade sobre as nações. Ao vencedor. Omela mwenje na lingomba na tuatila na sukiliwana. Pona molongi oyo akobate la misala na ngai kino suka na kopesa ye bokonji liboso na bapakano. Apocalipse chapitre 3. 1 e 5. É, tira 5. Ao anjo da igreja de Sardes, no tempo de Líter, o vencedor será assim vestido de vestidura branca. Sempre vencedor. Como é a moagem na lingomba na salade, na sukeluana? Pona molongi ye akolatisama bongo na bilamba pembe pe na koboma nko. Na koko na ko boma kombo na ye na buku na bomote. Sempre após 3 agora. 7 e 12. Ao anjo da igreja de Filadélfia, ao vencedor, falo ei coluna do santuário. Sempre ao vencedor, ao vencedor. Como ela moja na lingomba na Filadélfia, sukeluana. Pona molongi na kojalisa ye likonji kati na tempelo na njambe na ngai nyoso nzamba zolo bakaka na molongi na molongi na molongi. Verse 3:14 e 21. Ao anjo da igreja de Laodiceia, oh, agora somos nós. 21. Ao vencedor, dá-lhe-ei a sentar-se comigo no meu trono. Em cada grupo, em cada época, foi dada uma promessa, mas tem que vencer. Etalicete na ngurupa nyoso ya bandimi. Na ele konabango isengeli balongi bazala. Eu sei uma música que eu cantava, celui que branca, celui que vem. Mas não sei qual é o nome dessa música. Exana, lá manzembo, mora em Baganzembo. Aquele que vencer, aquele que vencer. Na voz ele como, né? Celui que branca, na Odissé. Não sei qual é a música que eu cantava. Quer dizer, aquele que vai vencer. Oyoana Akolonga. Agora vai vencer como você que não lutou, não fez nada aqui na terra, vai vencer como? Se o longa ninguém nini, só que o bandeiro com mundate, agora o quilho, o longa ninguém. Vai vencer como? O longa ninguém nini, não fizesse nada. O sali logote, ninguém te criticou. Motomo com a tongiote. Ninguém te fez mal. Motomo com te assalou uma be. Ninguém te comeu dinheiro. Motomo com te ascroquei um bom raio. Então vencer se quer. Sigolongi nini. Tem que haver provas. Esse engano me mecano exala. Não esquece isso, irmão. Kobosana yango tendeko. Nunca esquece isso. Kotika laka kobosana bote. Tem que haver provas. Esse engano me mecano exala. Esse é que vamos ler mais a parte 12, 11. Total, a sua apóstolo 12, 11. 10, 11. A 10, 11. Então ouvi grande voz no céu proclamando: agora veio a salvação, poder, o reino do nosso Deus e a autoridade do seu Cristo, pois foi expulso o acusador dos nossos irmãos, o mesmo que acusa de dia e de noite diante do nosso Deus. Após 12, 10, 11. 12, 10, 11. Ok. Nayoki,
ba buakami na ye longo. Ah, na yoki mongongo makasi kati na likolo koloba ete. Sa saipi lobiko na nguya na bokonzi na nzambe na biso na bokonzi na Kristo na ye esili koya mpo ete mofundi na bandeko na biso oyo akofunda kabango na liboso na nzambe butu na moyo asili kobwakama. Est-ce qui va acontecer au dia de l'arrebatement? Nous sommes jaillir si Satanage à vire. Ma kamboy ko sala mana mokolo ya liné toi. Biso na kobutwa, Satana na kokweya. Na kokita. Et ces irmans sommes nous. Gobande ko yo va ko funda ma, ila biso. Il y a quels autres que vont ressusciter junto pan tam jaillir? Est-ce que tam ja vagre la Bible? Na bande ko na biso ba pouvoir kat na Christo tam ba o sei kwa. Ya ko de Bible zolo ba. Eles 11, eles pois venceram por causa, venceram quem? O diabo, venceram por causa do sangue do cordeiro, por causa da palavra, do testemunho que deram, e mesmo em face da morte, não amaram a própria vida. Bango, balequiye, yambi, namakila, namwana, nampate, pe na maloba na litatoli na bango pe balinga ki bomo na bango te ataki no kufa ça c'était la terre morte ça balima ki komi pe sana mekati na kufa ça c'est la parole ça va mourir vous mourir bona loba soke singa la kufa na kufa irma nego mwasi pour casa do dinheiro bona misolo vai manter pagão onimi obana no mopakano. Você não venceste. Mas ué, eu longuite. Haverá pagãos que vão vir a ti, te quero, tá aqui dinheiro. Bapa cano bako ia e pai na yo, ba obso tala, mi sole amor. Deus não sei, fica só a olhar. Zambe na lola, a gota la kaka. Vai se tala como. Onimato onimate. Tem que vencer aqui na te, tem que vencer, se quer ir no céu. Soko lingi oke na lola. Awa na mabele sengelo longa. Et pour isso as provas são importantes. E agora me mecano ezalaka na tina mingi kona biso. Você quer ir boleia no céu? Yo digo que ne na lola wenze wenze. Sem fazer nada. O sale logote. Acordaste? O labuki. Banhaste? O socoli. Alguém te trouxe já que vem te oferecer já leite. Começa a tomar. Ah, Deus é bom, Deus. Moto songolo. A memelio milige ofele obali omela e nzamba za malamu force na parage oh la tanta gente alguien para entra vous d'aboleya oh Dieu je bon ok na are ya local ton are ya bis mutu mo penda ayeli o penda na motuka yo mate eh nzamba linganga minga za malamu chega no kakok endana famento. Au commun à Kakwa, Kwambouté, Jo Wapi. Na toi, idée, na idée, na yo. Deus envia un ange, te lève à viatura. Zambé, na idée, na yo, Nzambé, atteint de l'eau en genou. A simi motouano, a matisha mon licolo, a lekina mon liboso, mitouanioso. Deus est bon. Et Nzambé, ma lame. Sauf que les gens n'ont pas souffert. Et Nana, moi, Nzambé, la rognon, ma tête. Vous savez que c'est un type de vie, là, n'est-ce pas? Yo, dingi, bon, moi, y'a ni que c'est boyé. Que c'est. Tudo ok. Yo so malam. Nenhuma crítica. At, mutu te atongi. Nenhuma ofensa. Mutu te fingi. Nada. Te loco te. Então se for assim pagão também tem que ir no céu. So kika apona bom onde eu sou linga. Sei que vai pagar o pé malam porque ele lola. Não trabalha nada. O sali musalate. Tá lá em casa. O zano andak. Filho de Deus. Mwana Nzambe. Filho do rei. Mwana Mokonzi. Koko. Tok tok tok. Alguém com caixa de frango. Tá aqui. Motomo kakoti penzana. Karto yaba soso alobi. Mabonza. Sonhei por ti. Na loti pona yo. Oh Deus é bom. Enzabama lakwe. Na Mwana Nzambe. Até puro. Sempre assim. Kaka bongo na bongo na bongo. Nyosu ofele. Entrasse no comboio. Okoti na. Na engunduka quer virar o linho baluka na tua engunduka o linho baluka isso lá licama na macanisina eu sigo na tua anjo Deus manda anjo vira comboio oh
Et cette différence, une autre propagande, prova. Il y a un monde qui est seigneur, il y a quatre nabis sur le papa. Biso, tolekaka, nabi mekano. Mon pagan nunca va y supporter une difficulté. Chala, mon pagan, azate, ou akonima, ni au kwamela, ma besson golo, la bombe gagne. Ça fera mal, déjà. Akobana koloba, ma bé déjà. Va y jano, kimbande. Ambala, mon kwaken, nanganga kisi. Importante filet je passe à prendre. Il y a un monde entier et témoin dans un bain à singer l'automne pour les cas n'a mis mes cadeaux. Raison est sur vos services pour un homme comme Jo, Dieu je le sais, tel est l'ovar, tel disait tel s'adresse, vise mes servants. Ah, ok, mais je crois que le diable dit ce que vous le tentez, elle est en bain des choses. Nantina na yangonde nzambe a na lola atatola ki natina bomoyi ya yobo koloba na satana omoni moumbula ngai mosusu azaite lokola ye kasi tango basengeli permission pote nzamba longola loboko po satana a betaye ndekuna nzambe a zongisima omoni Dieu je goste asi nzamba linga kaboye Dieu je goste asi nzamba linga kaboye mais kasi Aje maldisson, maldisson et autre cause, il m'a. Il a que le mabé, Zabilo, mon sous neko. Va me lire Malakiyash. Donc, autant à Malaki. Fraîche. Trois. Malakiyash, fraîche. Malachi, trois. Versicle 7. Verset 7. Malakiyash, fraîche. Malachi, trois. Tiens, ça va la différence entre maldisson et prova. Et Sengeli koye bakosa la bokeseni kati na bilake le mabe pe mi mekano. Bakosa murmura to aso. No kite ko bana ko yima yima kana bo pamba. Afina Deus ta te prepare bo a cause no seu, ja falo seus anjos e sa ki a ibe e se fila ki. Você no na terra ta murmura. Jo kanzambe na lola azo bongi selo makambu ya ki toko ya kafu kafu. Ale yep sa ko banje lu. Bo mo mwana na table na bongi selo. Jo ayo ana se o yima yima deja. Vencer uma prova, Deus lá contente, diz, ai, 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 estou preparando lugar, você aqui na terra fugir da igreja. O longi momecano songolo, nzamba lula sepeli, a tua boca, se vê siga songolo, e eu mani o ima ima nasce, peoquinha igreja. Ei. Você estava doente. E eu mani o bela. Pam, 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 fende, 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 pam. Ah, recuperas. Ok. Começa aí na igreja. Depois, o fofoqueiro vai dizer mais. Você é burro, você. O que você quer recuar mais? Kobela, kobela, kobela. Yo, o tcheka kolima. Nanzambe, penzamba bikisio. Ah, si ko, yo, malo, ko, église, et tetan, malo, bela. Rolanzamba bikisio. O komi ko, église. Ni de Rolanda. Motongi. Ayeli yo, abi yo, zamba, il était. Yo, penna, on a obéi la maillot, t'as l'autre, aucune église, on a dit sous.
Voici tamen. Yo pelo bi, eh, vous avez la raison, hein. Akabo. Ah, wana es suki ga wana. Desde os dias dos vossos pais, vós desviastes dos meus estatutos e não os guardastes, tornei vós para mim e eu me tornarei para vós outros, diz o Senhor dos Exércitos, mas vós dizeis, em que havemos de tornar? Longwa na mikolo, na batata na bino, bo pengui na malako na ngai, pe bo bateli angote, bo butua epai na ngai, pe ngai na ko butua epai na bino, yawe na bibelo, na bibele alobi bongo. Kasi bokolo baka ete, toko butua boni. O que é que fez Israel? Desviou dos mandamentos de Deus. Nini Israel a sala que apengua aqui na malacoianzambe. Qual o mandamento? Malaco nini? E ofertas ao sal. Acabou aí com o pensamento com a zombe, mas acabou aqui de color. Oito. Roubará homem a Deus, todavia vós me roubais e dizeis, em que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas. Moto a coiba de pai na zambé, põe te bino bo coiba e pai na ngai, nde bolobiete, to ibelio na zela nini, nde na zela ya makabo na zomi pe na mbeka. Eles não estavam mal a dar mais nem dízimo nem oferta estada. Ba isala ele, vai dizer que o futa susu moko na zomi pete, makabo pele que ele colo pete. Então, escuta, já que saíra do mandamento, o que segue? 9. Com maldição sois amaldiçoados, porque a mim me roubais vós a nação toda. Quer dizer, nação de gatunos. Se roubou eu canine colanda. Boko, bolaquela mima be na elakeli. Njambi bojali ko yiba epai na ngai e libota mobimba penja ya miyibi. E para essa maldição acabar, o que fazer? Si ko po babila ke limabe oyo e longa to esila. E se ngeli kosala nini? Trazei todos os dízimos à casa de tesouro para que haja mantimento na minha casa e provai-me nisto, diz o Senhor dos Exércitos, se eu não vos abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós a bênção sem medida. Boye isa likabo mobimba na jomi kati na ndako na ebombelo ete bilei bijala na ndako na ngai yawe na bibele alobi bongo meka ngai sasa ipi na yango soko na kozipuela bino maninisa na lola te kosopela bino lipambo likino esika ekojanga mpona yango. Kedzel elobini se vose no anda da dizmo oferta sana soki ofutaka moko na zomi te pe makabo likili kolo te e muchi problema komesa vir no teu negosio pe ba mkokoso ekomiko ya ebele na mimbongo na yo. Não, não é prova. Exame mecanote. É maldição. Exame bilakeloma B. Desviar-se da palavra. O pengui naliloba. Pecaste. O sumuki. Robaste. O yibaki. Não diga que são provas. Como uma pessoa não dá dízimo oferta se cair, isso não tem nada a ver com Deus, não é provas, é maldição. Moto songolo sokwa kuina mimbongo na ye. Corobate que ote ezali eli ezali mimekanote ezali mimekanote ezali lisuma maldição. Deus está contra ti, está contra ti, irmão, irmã. Ezali suma to bibla que lobe bonzambe apesio moko ngatele milioni ko mbale ko mwasi. Só aquele que dá dízimo oferta, dá da boa maneira, quer dizer, faz tudo, mas de repente caiu, é este que está nas provas. Kakande nekoana oya mesala kopesa moko na zomine malamu pe makaboliki kolo malamu kasi puasa akuei na mimbongo eza yende ndekwa kobeta tolo kolba ete aleki na mimekano. Este aqui vai no céu. Oyo akende lola. Está dentro da promessa. Acuta-me na se pode cair, mesmo se perder dinheiro, mas está dentro da promessa do seu. Ako ki ko kweya. Eza la kweya. Tika la kweya ba entendeko azali na se abilaka. Deus lhe conhece. Zamba yebiye. Mas você que não dá dízimo, não dá oferta, se cair, não diga que, se é sofito, não é ndenge moko não. Kasi yom do pesa kamoko na zomite, ou futa pe makabule ki likolote.
soki okwe koloba na ndeko sofite boza ndenge moko na osa amej ma cause na vosa ma di soir mais elle est prove parce qu'elle anda dar anda correct tout ok mais et pas. Chegou o momento de prova, ela tem que aguentar a prova. É assim, e... para ir no céu é assim. Se ela refilar, então não vai também no céu. E pai na yo, exapina li suma. Kase pai na nego Sofi, exalibi mecano. Kase soki yo obo, isoki yo obo e kobongisa. Nenge nego Sofi, azali, wane talisete yo kena, li felo, yen nego Sofi akena lola. Israël, je dis vio et maldissant, mais je joue tavadar et prova. Israël a pengui na malako, kobo ya kope sa moko na zombe makabo a pengui, kasizoka yogo, azalaki malam, et ça vous mène mi mécano. Israël, nous ne pouvons dire la joke, et jo, nous sommes nous accompagnés, et mais je vois, nous même ma cause, elle est maldissant pour que disviaran, mais je joue et intègre, et juste, tavadar, sacrifice d'elle, cadavèche adar, adar, elle. Éprouvage. Israël a coquille colombana yobo te yobo yona bisondenge moka te ndenge moko te Israël a pengwa ki na malako ya nzambe kasi yobo azalaki penza alima liboso ya mibeko ya nzambe. Alors à quel que je t'en maldisant deve voltar na palavra kasi siko nini oya kutami na bilake lo mabe yende singala sala nyoso azonga na liloba. Comment ça dit, je m'en fais. Banda si yo kofu ta moko na zompe makabre. Mais à quel ali que ta recto, que da dis, que da offerte, à qui ta m'a fait la sompe, no anglo de don matériel et financier. Ah, kasi oyo azalaka penza alima, apesaka moko na zompe makabo. Yé likambo ezali, te poto za toujours na etape oyo ya makabo, oyo. Ya coupé ça na église. Alors vous c'est agora. Siko yo. Et vous c'est que Tiago t'a dit au chapitre 1, yo ne o Jacob to Jacques azobana na mokapona liboso. Hein, vous c'est anda da dis mon frère, mais prova de venir na tua vida, escuta o que Tiago t'a dit. Vous escuta me abre hoje, vous c'est t'a dizer que ah eu não tô entendendo, anda da dis mon frère, mais como é que não tô entendendo o que me aconteceu. Escuta agora. Yo, oyo, me sala com pensa moko na zombie. Senão vai pegar mais você também. Casoso lelele, engaye, oni dipenda boye, não me pensa moko na zombie que sou boye. Yo casco nini, oyo, Jacques aligni koloba na yi. Meus irmãos e irmãs. Bande kolanga basi pe mi bali. Tem de motivo de toda alegria. Esengeli boza la kana esengo. O passar desde por várias provações. Nantina na kole kalami mekano ya kili kili to ebele. A Bíblia está dizendo, fica alegre. Boza la esengo. Se tenta acontecer coisas no teu negócio. Soki na mimbongo na yo. Ba, mikakata no zeliko ya. Fez assim, pra prender o mercadinho. Fez assim, fez assim. Fez assim, dinheiro perdeu. Bakangi marchandise. Ozongi saboye. Ba yibi marchandise. Ozala boye. Ma, mongwe se ebungi. A Bíblia está dizendo, fica alegre. Se pelaka. Vou fazer provas. O oza da katia mimekano. Para subir no seio. Para subir no patente. Ozwa ba pete. Mas você não sabe isso. Kasi yo, oye bino a bote. Tem que vencer as provas. Essayez o longa mi mecano. E por isso você não anda para dar mais dízimo. E agora não precisa na casa da minha moto somolo a dar a poça. Ya, buanya, senga na zambe. Não vai no pagar um peça. O que ele para no pagar o teto? Senga buanya na zambe. O que está acontecendo? Ora Deus. Não se não sabe me labio, bonde na zambe. Se eu não pagar um, só que era meu pacano. Vai te falar com uma mulher de jogo. Ah, quando vai não lugar mais aí o bo. Deixa só aquelas igrejas. Ah, na igreja agora já vou casar bem com uma micolô. Diga no lugar igreja agora. Se por aí algum de vós necessita sabedoria, peça a Deus que todos dá a todos dá liberalmente e nada lhe impropera e serve lhe dá a conceder. Só que na kisa moto somolo, azana bocenga ia. Yamayele, Nzambe, asenga Nzambe, nakondima Nzambe akopesa yango libéralement. Pesa pore comme fait. Senga ngo nakondima. Et nada duvidando. Ko tuta tembete. Oche kuke duvide se milianta onde de mar. Po oyo wana tuti tembe akokani na bambongi ya mai. Impelida e agitada pelo vento. Oyo eningisami na nzela mipepe. Ese homem. Moto ya boye. Oh, esa mulher. Mobali oyo to moi.
que le Seigneur a non supposons que ce homme que alcançera le Seigneur ma cause. Toi, je dois vivre style. Tiens, Dieu va te donner ma cause. Okanisate moto ya boye akosangole loko songolo ko uta na nzambe. Longola ngola makanisi mutabo ya cause loko te na mission. Dès que je suis sur côté qui était fait. Nzamba likaka moto simbi kondima. Persévérance. Asimbi ko yika biko. Espérance. Asimbi elikia. Dès que ça simbi. Nzamba lingabo. Homme de animo dobre, inconstante en todos seus caminhos. Bato oyo batengaka tengaka. Akenebumabe. E por isso, no Tiago 5, 7, na Jacques 5, 6, até 11, na 11, nous vamos ler isso. Tangote, nos fala para imitar a paciência do jogo. Ba lobi na biso to mekola, motema molai to paciência ya yobo. Olha. Tala. Olha, nesse jogo, jogo 40, hein? Tanga kaka, yobo, mukapona, tukuminei, jogo 40. O que é que Deus quer quando você está passando provas? Lini onzambe alingita ngozoleka na bimekano. Vamos ler esse jogo 40. Tuzo tanga ka, irmão, 40, de combate, como assim? O que é que Deus quer quando você está passando as provas? Lini onzambe alingita ngozoleka na bimekano. A Bíblia nos falou para imitar. Imitar. Tomecola. Imitar Jô. Tomecola, Yobo. Então, veja o que Deus quer. Se contará, Nini Zambalingi. Para você também imitar. Saber qual é a vontade de Deus. O Yopi, o Mecola, Yango. Nzo Kapola, o Mecola, Yango. Nekuna Koeba, Mukano Nzambe. Irmão, por isso, 40. Chapitre 40. Não, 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 lê 42, lê 7. Ah, 42, 7. Job, chapitre 42, verset 7. Simawana Yahweh, Asili Koloba, Maloba Oyo et Paina Yobo. Ok. Yahweh. Deus falou essas coisas no Job. Escuta só qual coisa que ele falou. Yahweh alobaki na Elifaja, Motemaniete. Kanda nangai e peleli yo. Pe baninga mi balena yo jambi bolobi likambo na sembo mpona ngai te lokola mowumbu na ngai yobo alobi para ainda eu vou explicar isso quer dizer ele vini quando Jô lhe aconteceu essas coisas há três amigos que vieram ali mas o Jô está a falar que Deus deu desde quer dizer não te fala mal de Deus mas aqueles amigos uai aí só falava coisas que Deus não agradou. Aqui nesse versículo, Deus está dizendo a Jô que fique contente de ti, porque não me falasse mal durante as provas. Mas os teus amigos não estão contentes deles. Awa Zambé Ndazé Kolobana Yô, Mokolobana Ete, Katra Mimekanona Yô, Olobi Mabe Ata Mokote Libosona Ngaï. Kasi baninga no misato tango ba yaki ba moni mabe kwele kyo ba koma ki kono ba mabe olieke ba kumisangai. Jô 42, 7. Bom, não vamos ler, vamos só. 8. Agora diz Jô, olha, tinha... bom, ler só. Boye sa saipi, wala verse 8. Boye sa saipi, bo kamata ngombe sambo. Pe mpate sambo. Okay. Pe kenda epay na mouumbu na ngayi yobo ete... Bo kabalika bo nako tumba pona bino mungu na yobo akobonde la pona bino po ete nako nima ye ete na salela bino peramoko e bebe na bino te jambi bolobi likambo na sembo mpona ngai te fanara mwentu lokola moumbu na ngai yobo alobi en casa pour l'aide de 7 à 14 nanda ko tanga 7 tina 14 Deus disse a Jô fique contente de ti porque durante as provas acabaram não falas mais de mim meus teus amigos já falaram a mim mal não fico contente até tu ganzangado contra ele era tira sacrifício vou me dar agora mesmo para ser perdoado e ora por eles Zambe azolo bana yobo tala na tangwa mimekano nyoso
kolekisi olobi mabe na ngai te kasi okumisaki ngai me baningano wana misato na ntango bamonaki ozali kati na mimekano nesika ete bango balobelanga bolamu bakumisa ngai mpe babondisa yo balobi yango te balobi oyo mabe pene epesi ngai kanda siko mpo na limbisa bango esengeli bakamata banyama bayana yango epai na yo yo otumbelanga mbeka mpe nsima na kolimbisa bango non vincer as provage mpo nani balongaki mimekano te à partir de 2014 restaurons tout que tu es le gentil ou d'obre kobana 10 na 14 kuna nzambe alobi ete azongiselaki yo bo le double ya oyo nyonso azaki nango tia mai sept filles azaki na bana sambo filles bonitas mas bonitas naquela área toda e vivez ou non, mais vous avez 50 ans. Il y a un homme qui a été nommé, il y a un homme qui a été kati na bambula nkama na tukumi na itopesa 40 ans au moins que je vincer aux provas nenge nini yobo alonga ki mimekano ja vim jisu toyoki yango deja non falana da de mal aloba ki mabete non attribue a deus nada de mal afunda ki penza mbele loko mabete non que cho deus non culpo deus aloba ki mabete nenga non falona da de mal aloba ki loko mabete so ti esperance cuidado com a tua boca. Que bacana monocona yo. Quando você anda ser abençoado. Tango yo pango a maca. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Que bonança, glória a Deus. Quando vem problema. Sou química catamelio. Anga be igreja, vamos nós comprar na outra. Eu mais tipo nas igrejas, não entendo até. Não venceste. O longuite. Caíste. O cuei. Cada vez que tiver problemas, você começa a falar, falar, falar contra Deus, contra a igreja de Deus, contra o pastor. É bando que vai na igreja, eu não sei compreender até a queda é este. Bala na bala, me caga até no coelho, ali eu comi com o mabê. A queda é este. Nessa igreja, afetse, o pastor até não reage, eu não entendo essa igreja. Com o coelho, meu irmão, Yamuana. É por isso. Yamuana. É difícil. É a passe. Uma pessoa assim. Moto aboi. Continua a dar dízimo. A coba com pensa na boca na zona. Mesmo feio. Eza macabo. É uma pessoa assim. Muito difícil. Sustentar a obra de Deus. Eza passe. Atia ma boca na moçada na zona que nem boçou. Eu já vi pessoas. Nasce na mona batom. Caiu. Muito apoi. Fofoqueira ou vem. Ba tongi. Ba ye. Ah, me diz também, mandou que você falou. Ba bate. Fugiu a igreja. De qualquer igreja. Olha, aquele exemplo que eu dei naquele irmão que falou que a feiticeiros, né? O mundo ainda está na peça que vino por onde o arbeiro vai dizer que vai acabando. Aquele irmão já morreu. Se apufa. Ele. Yende. Graças a ele que existe a igreja do Wish. Nanzela ande koana ande igreja Wish. Ele era comerciante. E azala ki mo. E encarregue. Vai lá. Tango no sogue. Era irmão Cláudio. Ezala ande ko Cláudio kuna. Faz tudo por tudo sustenta ele e procura um sítio, dá dinheiro, tudo suporta. E o irmão ele que suportou os primeiros dias da igreja do Wish. É aquele irmão. Wana wa kufa wana tango leso akena wija wanaluka ndeko Claude ko sunga ndeko Claude tatina ite misala nzambe ekende liboso ndende koni mtasala ki ete iglesia wish eza kotele mapenali ndenge mashi kwandu kaiu kasi tango akwe ya ki wana zomona badiake bazaba ndoki oh eh upasu kutaku utepu sa ufetse ima non fale yisu ndeko kono babu iti oh ya wana zoku te iglesia te eh eh pusi sa teke nuto avima ina igreja sa provas eza bibekano
Moi, je suis aussi. Moi, tu as boy. Même si n'y est revolta. Attends, sur les hommes. Non, va te manger courage. À vos assauts dans une journée. Où qu'est-ce que peut faire? Dini na sala. La société ombre de. On n'a pas su amusant jamais. Tant que vencer, je prouve. Essayez le long ami mécano. Comme vencer. Le légume est long, ayango. Cuidado com a tua língua. Que bacana monoconayo. Cuidado. Que bacana. Você que já falou muito. Eu ouço o loba, loba e belê. Que estava em dificuldade. Vou contar uma grande passe. A joelha até. Gumba, mabolo, monoconayo. Meu Deus. Loba, nanzambe. E... Pé de pédant, nunca mais de fagir. Pé, cotica la cacozonga. As provas são para teu bem. Mime, canoia, capô na mulher, mulher. Eu como na escola. Exato, qual é o aluno que não faz de prova. Moa na classe, qual é a sala da mime, canoia? Nunca vai sair, subir. A cotica la cacomata, aquela cité. Você para subir. Joga, eu como na classe. Tem que fazer prova. E senhora, sala mime, cano. E, a cuidado, tem que também. Vencer la prova. Kasike baka na mimekano. Luka olonga pe yango. Se non faze prova. Se ko sali mimekano te. Non va subir l'école. Oko mata bakela cité. Nuka va ser licenciado. Oko tika la kobenga ma licencié. Nuka va ser graduado. Oko tika la kobenga ma gradué te. Nuka va ser diplomate. Oko benga ma jamais diplômé. Que non ta faze prova. Ko na nini o sala ka mimekano. Nuka ira tamé nous se. Oko kende pe lo la te. Le spirituel tamé ya si. Na olimo pe za rabongo. Doge. Yami ba. Meji. C'était faire prova. Já sou o salami mecano. E não estás a vencer. É que eu sou longa te. É a mesma coisa. Exandegue moko. Nunca vai ser licenciado. O cotia o governo vai licenciar. Nunca vai ser graduado. O governo vai graduar. No espiritual também. Na bolinha o peso a ser bongo. És bondoso. O salami boboto. Prova vem. Mecano é. Não consiste a vencer. O comigo longa te. Olha o falar muito. Já logo meu lomba, lomba. Contra pastor o fala. O comigo longa te. O comigo mambe. Por isso me acontecer assim. E a mãe sala me jambuí. E a mãe me visita. Vai a botar a mante. A prima de feiticeiro. O tu vas a bandoki. Falhaste. O cui. Não espera o seu. Co zela lola te. Que Deus te abençoe. Zamba pambo la bino. Todos. Bom, recebemos muitas mensagens. Do Yambi, Basango, Mingi, WhatsApp, Facebook. Facebook. No telefone, uns me telefonaram. Vai que vai bem ganhar no telefone. Ah, não, terça-feira não pode sair. O tema de Gogo não bate. Também para nós. Eles vão colaborar no abisso. Está consolar. Eles vão lendo isso. Está edificado. Eles vão ter um abisso. Não pode. E com que Gogo não bate? Até que vão voltar na igreja. Que não estou usando na igreja. Deus abençoe muito. Zamba Pambra Blomingo. Não vale a pena mais escrever. Exaçuna Dina Teocoma. Porque todo mundo mesmo está unânime que tem que continuar. Por majorité endimi et de mardi exala e continue. Então estamos a continuar como que iniciamos. Nós toujours continuer nenga to bandela aqui. Até que a igreja vai voltar. Tikino église kozonga. Quer dizer, quinta-feira, jeudi, hoje sábado, e no sábado, domingo, terça-feira, quinta, mardi, sempre assim. Jeudi, kabongo na bongo. Então, não vale a pena mais escrever. Já entendemos que todo mundo quer. Coco Manoli, isso te passa a compreender que a majorité é lingui. Tem majorité, tem todo mundo mesmo. Ah, bate união sobre a lingui. Não vi mesmo uma pessoa, não vi que falou que não quer. Todo mundo mesmo. Então, a majorité é passa que na moni negatividade, tem bate união sobre a lingui. Então, não vale a pena mais escrever. Exato, na tina to coma. Eu aceitei. A lingui. Então, terça-feira. Continua. Mardi e continue. Então, a cega do resto da igreja. Na tina na retroeguida, depois vou vos dar qual será a medida do estado, porque ainda doente, essa é a razão que falaram. Ah, sim, maneira, a pessoa não vai contrandir e a governo, mas parece que é uma caia, uma maladia, zanano. Ah, na Luana. Os que estão escritos no WhatsApp. Bandeco, mas algo como na WhatsApp.
Non, pas la peine à se retirer de WhatsApp pour qu'à moins de messages. Bon, et ça, la tine à te, vous se retirer de WhatsApp parce que vous avez un message belé. Non, pas la peine. Et ça, la tine à te. Par exemple, aujourd'hui, quand vous êtes chez vous, vous avez beaucoup de temps de dire, continuez. Quand vous savez que t'as chez vous, à ce message, à pas danser. N'a qui ça, l'élo, n'a pas la peine, continuez, continuez. Si vous avez un téléphone, vous avez un message belé. Bon, maman, mon caca. Un message à pas agacer. Bah message bah bon macango. Il vient de sair de WhatsApp. Là et si gars on s'est retiré dans WhatsApp. Nous va la peine. Et ça la tine à te. T'as bien t'as même bien écrit toi hier. Et comment ma peine mal à moana. T'as même bien écrit tout. Limpa la conversa. Bah comment on peine bien le téléphone ina yo. Boma ma solo. Boma ma solo. Então, em vez de escrever sair do. Tem um site que está escrito sair do grupo, o outro site limpar a conversa. Então, em vez de apontar sair do grupo, você aponta limpar a conversa. Na Esica ET, place para comar se desabonar. Eu ativei place para. Eu ativei place para bia, Boma Lissolo. Porque esse WhatsApp é que é muito, esse grupo é muito importante para o WhatsApp por abisso exato tu ia mingi. Então, se você não está entendendo, fala naquele que está entendendo para como vou limpar a conversa. Está mesmo escrito ali, onde você fizesse sair do grupo, tem embaixo dele limpar a conversa. E quando você limpa, então mantém-se no grupo, mas as mensagens saíram, não pode virar descarregar o teu telefone. Só que os compreendem que o salanini, nem uma mensagem o que é mbula. Yo yebi sa moto a yebi appareil bien à l'axayo. Au moins place va komi kolongwa na group. Yangote place va komi boma li solo ne place wana olongoli li masolo wana ba message nyo se kolongwa. Escuta também message que nós irmão Thiago Kaya a meteu também deu uma boa instrução, também pode ouvir isso. Yo kapé li susu et le consongolo de konabiso Thiago Kaya a komini biso. Para evitar vídeos no WhatsApp, ele fez uma boa instrução. Ou lhe telefona para te explicar, ou lê mesmo no WhatsApp. Ele deu uma boa instrução também. Tá lá na telefone, o Goyo com a mensagem onde eu comi, para instituições ali, o Ana ou a PC. Então, sábado. Boa sábado. Se Deus quiser, vamos construir os temas. Só que vamos ler agora os conselhos do profeta. Só que nós vamos abordar todo o povo muito alto na visão. Mas quando de sábado todo o tanga batoli oyo, mostrando o branco a pesquisa. Quando vamos acabar, só que se disse, depois depende Deus ou acabamos hoje dia, entramos outro tema. Tout est Deus. Et qu'on dépend de l'anzambé, ceux qui aussi ça le même jour, tout peut être changé, thème moussous, nyonso etant moussamaka na nzambé. Vous avez algumas citations para ça dar type conseil. Na ko tia moi ba citation, na tango moi ba citation pour la roupe ça, le roule à batoli. Deus abençoe muito.